Tutte due, vaffangono Tre, tre, tre Da' la guardia, è subito il giupito No, prima guardo, e male da punto Come lo fai? E' lento E' lento Laterale, ah! Oh, non sai che lo so che sta a volare? Ma come? E' facile E' così E' traputo Perfetto, e trattieni Gomi di asti Faccia protesta Guardi Altezza faccia γ0 C'è Ma Gli stigiamo C'è E' C'è Gli stigiamo la mia famiglia vattolo, vattolo, vattolo avanti medio, vattolo, vattolo per dieci, basta fermare ora, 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 ora tuttavia, appunto, i vattori non fermi vattolo, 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 vattolo vattolo, vattolo, vattolo vattolo, vattolo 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 va, va va vattolo p田 vattolo vattolo o o oh o indes Grazie a tutti.